Surrender to Masita Yama. Pastor Emma. Yes, yes. I may help you. So, Pastor Emma, you get me, I go cut my light. And you dey even dey fair. God so okay, I say I meet you now. Why you remove my light? Oga, oh yeah, you wey you dey accuse me now. E go be like say maybe I just wake up one morning, just enter your church, go cut your light. Na God na him get light, na him get NEPA light. Na government na him get am. Ah, you dey do church, people dey sow seed. I see here, last week here, somebody na him donate pickup give your church. You dey own NEPA light, you pay. Pastor Emma or whatever they call you. Why this now today wey be say you know say I get 14 days program, you know say you wan remove my light. You dey 14 days program. As you dey do gidigidi, take go report me, give body of Christ, eh? Carry chest like that, take go here for dey sell Lister or generator or solar, make you go buy. Me report you give body of Christ. No, as I dey suspension so, you no, you dey happy? No, you are happy. Yes. Oga, na body of Christ na him suspend me. Community no suspend me. You no understand? Pastor Emma, Pastor Emma, wetin I do you, Pastor Emma? Why be say you dey torment my life? Why you dey worry me, Pastor Emma? Wetin I do you? Oga, I no even, you even get lost. I no even pull all the socket wey dey inside your church. As I come now, there's anything wire, make I remove am. So now I remove all the wire wey dey connect both fan and everything. So when you don go settle community, no be me, I dey ask you money. No. Just go pay for NEPA office, then you come show me teller. Simple. Pastor Emma, you dey forget say I be your colleague. I'm a pastor like you. Which kind rubbish? Which kind rubbish thing you dey do? Make I dey lie. Which example I wan dey show other pastors now? You dey own light bill because say me and you na pastor, pastor. Me say I no cut your light. You go pay your light bill. Today I wan do program. What dey concern me concern your program? True? I no understand. They dey pursue thief, say head dey eat wood. No be your head wood dey find. You wan tell me now say you and your member no know say today na my program? This one you mention my member, I believe say my member dey your eye. Oga see, Oga see, eh? After Bible, eh, e get other thing wey I know. Make you respect yourself. Abi you dey craze? Pastor, see, Pastor Emma, I guess I will contact my lawyer for because this rubbish don too much for you. See fake pastor say get lawyer. Let me say that, see fake lawyer, you dey laugh. You know ourselves. You be fake. But why you go report me give body of Christ? Just because of that small argument wey me and you get. That's why I remove all the wire wey dey your church. No, you too do, you too do. I no report you give body of Christ. Why you go hold that tools? Tools wey everybody take dey do crusade, take dey do miracle. You just kidnap am. You call it fresh. See, no be, see, we go talk more enter inside car. Why, wait, wait, why you fit tell me say you wan call lawyer? Fake pastor get better lawyer. You don catch me, go dey. I say I don catch you. Find me something, how far you? Go find me something. Mo go inside car, mo go inside car. Oga, I no see, na me by myself climb ladder, take comot all the wire, and I fall for ground. But no be so you for call me. Why I call you? They dey call enemy, say they wan strike am. No understand you. Mo go inside car. Try me dey go inside car. So you want to see me with that? Go, go. I don't say you wan carry me. You let me rest. You wan carry me go ashawo. I see you, you fake pastor.